VitiFM and ko kakere sarti umay mbalatangani mbao sartalanga kina nabuni vese mati mai na atu Asia na wali sarna ndundingi takati umay na salni ka kambura kina VitiFM itoka ni tomani tiko ni kena ngara vito na itavi kere tiko mai na BOBULA ni VAKANANANU ngombe kana kena e Vola o Kacau na singa bina kininda ni umairida e warete tiko mai ngona itala nondina ndona itala nondina na BOBULA ni VAKANANANU Mbongi embuto karui wakanomundi, ngalobi na ua tali ni ngalili, swaki nandondomo me mate wa kaisi, isa sombo, au na dengu raumbekali. Ebereli nindua walu mai viti ki walangi, nanguloloma ke nandina mo kauta tuyani. Sautu ni wawali me vevo ke ko New Zealandi, wawa mai na yawato me kania na vendinati. O kudhavu na vanua e na lasa samburoro, nraki nduindu e dhurumi e lomamo sawu solo. Vese mati e na mona liwa sa talanronro, mai naimawi ko wunidha sa mata wanono. Mai vale olomani ni ngone nduambao, maringeti e wusivi mai vita watakei nao. Lengango sa dhangiledha e mai liwaviao, kau tauritunga me baka nambuni mbao. Sa sanga kede ni vei taratara vei ko sadavoka. Ni sa nomu inaki lombe kanga mo samundoka. Lukui kolo ni ndatovu na elongo sa karusa. Dina dhabambeka sa dhaunritiko mai mborotu kula. Nui medingo mitale na dondo mongo. Sevo nyo dharititu e na nomu nganganolo. Nangumata ni singa tambonaki mai na ho. Ni sera o dila taumanda. Endai sambuto. Au bagai saisa ni mosiongo sa senga ni dengo. Sa moto saisai dhuru masikata na etingo. Noi mendaru na tarawata nandike ni ongai kevo. Vola ke na kalo me usuinga ni seremo. Rua saiba rua lima sanga ia sau mina nangutaro. Ko sanan romo ke nandotani na kalo. Na songo levu ni waga mau au saraba na yalo. Wurume mea na utongo ni kanaworo na yawato. Ke muina numi sa mbula tunde itu elo mango. Rendre me ngule dhavi ni nrengati wakawato. Mea sibi mbekangana veikao me wangai kalo. Endai o sambo mbula tu ni VAKANANANU. Isa nongundina e kolotaki me lutun romo. Rendre me kunei ni wunitaki ena e motu. Sabaka udiri ka senga na yanu e botu. Ni watangida tunga na aloka ni mata ni wono. Me una osia mbeka veidhe ina lenga e adono. Me tonga ina ilalakai na VAKANANANU le bongo. Au na talauda ka kede wa ka senga tale na kaibo. Tali mangi taka na kadhauni ngao na kena i dhodo. E awi kamni na vewekani ndobu da tiku mai. E na singa vinagani kua kena mai dingomi. Kera itali tiku mai na Serekali o ya. Mai dingomi rao tiku na kena yawa e na nomu ni salni ka kamura kena VitiFM. E na mataka vinagani kua. Volana nomu Serekali. Email taka mai via o maria@vitifm.com.fj. Ngina unana makiti community kena wakaromboka. E na vei mamani diwa karasar talangani orongoda. E na Facebook page ni VitiFM. O vei surati na makatalama.